Hai guys, jadi ketemu lagi dengan saya Wahyu Lim. Jadi pada kesempatan kali ini kita akan belajar menyambung pipa tembaga dengan menggunakan blender atau las portable ini. Jadi sebelum kita mulai menyambung, kita harus persiapkan dulu alatnya. Jadi ini alatnya. Sebelumnya kita harus ukur dulu tekanannya. Jadi ini tuh ada ukuran tertentunya. Jadi kita akan memasang dulu gasnya ini. Jadi ini alat yang kita pakai untuk mengelas. Selanjutnya gas yang kita pasang, kita putar. Setelah itu, nah, ini adalah tabung oksigen. Ada tabung oksigennya. Setelah kita putar dulu, kita akan membongkar kerangnya. Jadi pertama kita buka kerangnya. Jadi ini adalah tabung oksigen. Kita buka kerangnya. Lihat jarum ini akan naik. Ya, naik ya. Jadi tekanannya 800. Jadi ini dulu kita putar. Kemudian kedua untuk low nya kita putar agar jarumnya juga naik. Kita kasih 50, tekanan 50 ya. Tekanan 50. Oke, jadi sudah tekanan 50. Setelah diberi tekanan 50, maka las sudah bisa digunakan. Oke, nah, jadi tadi kita sudah setel alat untuk mengelasnya, itu tabung gas sudah kita buka dan kita setel ke tekanan 50. Gas LP nya juga sudah kita pasang. Ya, sekarang lasnya atau blendernya sudah bisa kita gunakan. Jadi ini adalah alat untuk mengelas atau menyambung pipa tembaga ini. Pipa tembaga ini biasa kita menyambung untuk kulkas ya. Jadi pertama kita buka kerangnya. Ini kerang untuk gas, kita buka secara perlahan, sedikit saja, jangan terlalu kencang ya. Dengarkan suaranya. Ini dia akan bersuara seperti ini. Kita buka pelan, kita bakar dengan menggunakan korek. Dan kerang oksigennya secara pelan-pelan ya, membukanya seperti ini. Kerang gasnya dulu. Ini sudah bisa kita gunakan untuk mengelas. Tapi sebelum kita menggunakan untuk mengelas, pertama-tama kita matikan dulu. Jadi sudah bisa kita gunakan untuk mengelas ya. Tapi sebelum kita menyambung pipa tembaganya, jadi pipa tembaganya itu kita harus swagging dulu, karena pipanya sama besar ya. Pipa yang sama besar itu tidak bisa langsung kita las seperti ini. Jadi kita harus swagging dulu. Salah satunya kita harus swagging, salah satu ujungnya ini harus kita swagging. Jadi alat swaggingnya ini dia. Jadi ini adalah alatnya untuk men-swagging ini. Ini pertama kita ambil penjepitnya, kita pilih yang mana cocok, kita buka seperti ini, kita pasang di sini pipanya seperti ini. Kemudian kita kancing agar nanti pipanya tidak terdorong turun pada saat di swagging. Kita kancing, nah, terus kita pilih matanya yang cocok. Nah, jadi ini yang cocok ya untuk swaggingnya. Yang kita pasang ada alat pressnya. Kita buka dulu alat
Jadi ini kalau mata yang ini kita pakai untuk flaring, ini untuk swagging ya. Ini flaring itu untuk melebarkan saja. Kalau ini agar pipa yang satunya bisa masuk ya, kita sambung. Jadi kita pasang mata swaggingnya seperti ini. Kita putar dulu agak keluar. Dan kita tekan di sini. Nah, terus kemudian kita putar. Ini akan mendorong turun sehingga ujungnya akan membesar. Ini. Setelah itu kita ganti matanya. Ini sudah membesar, cuma pipanya belum bisa masuk ya. Jadi membutuhkan mata yang lebih besar lagi. Ini kita ganti matanya. Kita cocokkan yang ini, sudah cocok. Jadi kita coba mata yang ini. Ini matanya cocok. Pasang. Kita putar dan membesar. Lihat. Pipanya sudah bisa kita kelas. Setelah kita swagging, kita akan mengelasnya. Kita akan menyambung pipa tembaga ini. Jadi sekarang kita nyalakan lasnya. Jadi seperti tadi ya. Pertama kita buka keran untuk gasnya sedikit saja. Kemudian kita bakar dengan menggunakan korek api. Seperti ini. Kurangi. Kemudian kita buka kerangnya untuk oksigennya. Kita buka pelan-pelan seperti ini. Apinya membentuk. Kalau apinya terlalu besar, kita bisa mengurangi gasnya pelan-pelan. Jadi apinya sudah terbentuk. Jadi sekarang kita bisa mengelasnya. Jadi ini pipa tembaga khusus untuk dipakai mengelas. Sekarang kita mulai mengelas sambungannya. Bakar. Jadi kita tunggu sampai tembaganya merah. Setelah tembaganya memerah, maka kawat tembaga ini kita sentuhkan pada apinya. Jadi jangan sekali-kali menyentuhkan tembaga ini jika tembaga yang kita las belum memerah, karena hasilnya tidak baik. Nah, jadi karena tembaganya sudah memerah, kita mulai menekan kawat tembaganya. Biarkan dia meleleh sendiri menuju lubangnya. Setelah itu kita balik. Ini sudah terkelas. Dan kita balik lagi sambungannya. Kita membaliknya lagi. Kemudian kita las kembali. Tunggu sampai tembaganya berubah warna menjadi merah. Setelah merah, kita beri tembaga penyambungannya.
tembaga, kita las. Ini tembaganya sudah tersambung, sangat rapi ya. Disingkirkan. Jadi tembaganya sudah tersambung, kita las. Jadi itu tadi cara menyambung tembaga yang sama besar. Jadi kita harus flaring dulu. Jadi sekarang kita akan mencoba menyambung pipa tembaga ini pada kompresor kulkas. Jadi kita akan menyambung ke tembaga ini. Jadi karena pipanya lebih besar daripada yang kita sambung, jadi pipanya langsung kita masukkan saja di sini, terus kita las. Ya, sekilas info saja. Jadi jika kita ingin memotong pipa, kita menggunakan cutter pipa. Jadi bentuknya seperti ini. Jadi caranya kita putar dulu, terus kita masukkan pipanya, terus kita putar, masuk pipanya, kita putar sampai dia terjepit, sampai pipanya terjepit ya, terjepit seperti ini. Setelah pipanya terjepit, sambil kita putar dragnya, sambil kita putar cutter pipanya, terus putar sambil diputar, putar drag penekannya sambil cutternya diputar, begitu seterusnya sampai pipanya terpotong. Kita putar perlahan, memutarnya. Jadi mutarnya jangan terlalu keras ya, karena bisa membuat pipa gepeng atau tidak, bundarannya tidak sempurna. Jadi kita memutarnya biar pelan-pelan seperti ini. Jadi jangan terlalu kuat dragnya ya, agar pipanya tidak rusak. Putar pelan-pelan saja sampai pipanya terpotong seperti ini. Pipanya terpotong. Jadi ini alat memotong pipa. Oke, kita ke kerjaan inti kita, itu menyambung kompresor, menyambung pipa kompresor ini. Jadi ini adalah kompresor kulkas. Jadi kita akan menyambung pipa tembaga ini. Ini cara mengerasnya. Langsung saja kita sambung. Kita ganjal. Sekarang kita nyalakan lasnya. Jadi apinya bisa kita setel. Sekarang kita mulai mengelasnya. Ini keras. Tunggu sampai pipanya merah ya, sebelum kita beri tembaga. Biarkan pipanya memerah. Jadi kalau kita menyambung pipa, yang kita panasi itu bagian pipa yang tertebal. Jangan sampai kita memandasi pipa yang tipis. Jadi kita mulai dengan pipa yang tertebal. Karena pipa kompresor ini tebal, maka kita panasi pipa yang tebal. Dan kita panasi pipa yang tipisnya agar pipanya tidak rusak. Seperti ini. Kita bisa tambah apinya agar lebih cepat panas. Jangan terlalu panas karena bisa pipanya rusak atau terpotong jika terlalu panas ya. Kita putar. Jadi kalau pipanya sudah memerah, kita beri tembaga sebagai mata lasnya. Matanya seperti ini. Berikan.
kita bisa menambah apinya sedikit. Ini pas. Oke, jadi pipanya sudah selesai diras. Nah, sekarang kita tes. Panas ya. Jadi kita akan mengetes kompresornya. Bengkok. Oke, jadi lasnya sudah kuat. Oke, jadi pipanya sudah kita las. Mari kita tes. Kita coba dengan menggunakan balon. Kita ikat balonnya. Oke, sekarang kita masukkan. Jadi balonnya akan meledak. Jadi balonnya tidak mau membesar karena masih terjadi kebocoran. Jadi kita harus mengelas ulang sampai ada kebocoran di sini ya. Oke. Ya. Jadi balonnya membesar sangat lama karena masih ada kebocoran di sini. Kita bisa melihat kebocorannya. Jadi untuk mengetahui kebocorannya, kita bisa menggunakan sabun ini, tampilkan di sini. Lihat, ini sangat kentara, itu akan kelihatan jika pipanya masih bocor. Kita bisa menggunakan sabun, dia keluar, meledak, ya, pipanya masih bocor. Jadi ini cara mendeteksi kebocorannya ya. Pipanya masih bocor. Jadi karena pipa ini masih bocor, kita harus melakukan ngelas ulang ya. Jadi kita harus mengelas ulang. Jadi karena pipanya masih bocor, maka kita harus mengelas ulang.
gitu. Jadi setelah kita mengelas ulang, maka kita mengecek dulu apakah masih terjadi kebocoran pada sambungan kita atau belum. Kita masukkan stikernya. Yang bunyi ya. Kita cek dengan menggunakan sabun. Jadi sudah tidak ada. Jadi pipa sudah tidak bocor ya. Jadi ini cara mengetahui kebocoran pada pipa. Jadi kita mengelas pipa untuk AC atau kulkas ya. Jadi terlihat bocor. Dan kompresornya bunyi ya. Jadi itu tadi cara menyambung pipa tembaga dan cara mengetahui kebocoran jika pipa tembaga tersebut kita las pada kulkas atau AC. Di sekian dari saya, dan jika Anda ingin mengetahui cara perbaikan alat-alat rumah tangga, misalkan bor atau gurinda, kulkas, mesin pompa air atau lain-lain yang berhubungan dengan gulungan yang saya ketahui, maka Anda bisa mengajukan pertanyaan atau meminta video perbaikan tentang alat yang Anda ingin ketahui di komentar video saya. Jadi sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.